Gabe ma tutu angkup ni na horas, raja ma tutu raja i, raja panungkun jala raja panise. Di naung manungkun raja i di hata ni indahan masak na so sadia i, manangkasi ma raja i di siangkup songon na hundul sidongan songon na mardalan. Tungka dope tutu naung binereng ingkon do pamanaton, naung binoto i ingkon do patangkason. Asa tangkas ma i ujuan Purba, tangkasan ma ujuan Kola. Tangkas ma tutu hita sahat maduma, tumangkasan ma sahat mamora. Emma tutu. Asa bulung ni bulu duri jait ma i marsijaotan. Siangkup ni na uli, dia ma tutu sitaringoton, dia ma sipeopon di roha. Tangkas ma hami marboaboa. Antong rajanami, raja ni huta, lehon hamu ma tu hami tingki, asa hutariashon hami na solot di pusupusunami, na gompang di ateatenami, di ari naung salpu manang minggu dohot bulan naung salpu i. Naung tangkas geasgeas di parsahiton ama na huhaholongi hami, rajanami, diboan hami do nasa na usahanami. Nunga diboan hami marubat tu rumah sakit, jala nunga tung diboan hami tu angka na malo dohot marubat huta. Marsangkap do hami rajanami, asa tung sahat nian tutu sahat gabe siganjang umur sahat tu na saur matua. Alai adong do di hata ni na tarsurat songon di buku di ende ni endenta na badia i, lam pe ditahi jolma sangkap ni Tuhan do na saut. Marhite i ma rajanami, dua ari naung salpu tangkas ma i di rumah sakit. Nunga be marujung ngolu ama na huhaholongi hami, i ma ompung ni si Aduna. Na tangkas ma i tutu geas na peak di tonga ni bagas na tapaadopadop on. Marhite i ma rajanami, naeng marsangkap ma hami, toho ma i di ari marsogot. Na marningot ma hami di angka adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i. Naeng ma patupaonnami adat hombar parsarimatuaon ni ama na huhaholongi hami. Marhite i ma rajanami di ari na uli, di ari na denggan on, huontang hami ma raja i saluhutna angka raja ni hulahulanami, hulahula na matua sahat tu hulahula na poso. Rajanami, raja ni huta, tung lomos do rohanami na laho mangulahonsa molo holan hami hasuhuton. Marhite i ma rajanami, hupangido hami ma panuturion, mangido hami di gogo, tarlumobi ma di angka panorangon ni pingkiran. I ma rajanami asa huontang hami raja i na laho mangido hami di panuturionmuna. Ala marningot ma hami di hata ni natuatua, hatintioran ni na bingkulan ni ruma, pamintoran do ianggo raja ni huta. Tongtong ma rajanami asa urupi hamuna hami marsogot di na laho patupahon adat parsarimatuaon ni ama na huhaholongi hami. Laos on ma rajanami, ria raja dohot pangarapotion, on ma gokhon saluhutna tu raja ni hulahulanami, tulangnami, sahat tu hulahula na matua, sahat tu hulahula na poso. Ia manungkun pe antong raja i siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan, i ma sitangkasna, sidok boti ma raja ni huta. Horas ma di hita saluhutna, songon i ma isi ni videonta di ombas on, paima mulak hosa loja. Tinongos hata di video on sian balian. Molo adong di angka ulaon sise, songon i ma sise mangalusi raja di huta, di ulaon ria raja manang tonggo raja, manang pangarapotion di ulaon sari matua dohot manang saur matua. Tongtong mangido hami di angka panuturion di angka sundut na tumua, atik adong di angka na hurang lobi, na hurang andol di hata pandohan. Tongtong hami jumolo marsantabi jala siat pangidoan. Di luatluat deba adong do na so pola hata manise, adong hata na mandok sirambe manis. Alai molo siat pangidoan, molo dunggo mardalan di angka hata parjambaran dohot tudutudu ni sipanganon na marpagori, asa uli nian di angka paradatan, mardalan ma nian hata sise, sise sian raja huta, manolopi ma di angka hulahula dohot manuturi. Songon i ma di hata ni kontenta di ombas on, di na hurang lobi jumolo iba marsantabi. Tongtong mangido iba dukung channelta Parhehean Sihombing Channel. Horas, horas, horas ma di hita saluhutna. Hata ni natuatua ma songon pangujungi pandohan, asa napuran tanotano rangging ma marsiranggoman. Tung pe badanta padaodao, tondinta ma marsigomgoman. Emma tutu. Horas ma di hita saluhutna.